To jotono no khulumkha tei sanja kaham yapharo. Tinini je chini Tripuri Student Association ni press conference wngkha, chwng pasta bisoi twi nai kaisa memorandum rikha chini Honorable Deputy Chief Minister tei chini Honorable Tribal Welfare Minister. To chini memorandum wngkha tabuk je most important bisoi, je Kokborok department o je assistant professor niyok khaijakya. Aboni bagwi chini kwbangma student chini borok BA, MA pass khaijak tongo Kokborogo, kebo diploma khaijak, master degree khaijak, kwbangma teacher tongo. Chini 22 ta degree college o teacher, subject tongo, tarpore chini school o bo Kokborok phwrwngjagwi tongo. To aboni bagwi chini kunu permanent teacher kwrwi, je others teacher no rwui se Kokborok class wngwi tongo. To chini demand omono je anyhow i bosoro jesa khai phano Kokborok teacher mananai, jodi borokno B.Ed kwrwi hinwi naiya ba borokni bo hinwi naiya hwnkhe je B.Ed processing o Kokborokno bwtwi khai B.Ed khai rwui nai borokno teacher rina bagwi. Abo chini first most important dabi, chwng abo wngya sakno chini dabi chalogwi thanai maya sak, karon tamni hwnkhe chini subject tongo chwng pori maya, others teacher bai porina nang hwnkhe abono chwng thagwi tongya, chwng aboni bagwi Chief Minister no thangnai, chini Honorable Education Minister no chwng thangnai. Imo first point, ditiyo point hwnkhe je Tripura ni Bidhan Sabha wise ba je Lok Sabha ni je part tongmani, o wise o chwng Tribal University chini kaisa demand, bishesh kore ADC area, Dhalai district ba North. Jehetu chini Dhalai district kaisa middle o kwlaio, chini Tripura haste ni bisingni kaisa Dhalai district o middle o, o jaga chini borok bo kwbangma. To aboni bagwi chwng o jaga kaisa Tribal University nango, jeta central eba state ni madhyome o jaga chalokna bagwi. To bishesh chini borok kwbangma, jara ayang hakchalni tongnai borok phai hoito university pori maya. To o jaga kaisa university wngkhai chini belai chakmana chini borok bagwi. Ar ditiyo wngkha Eklavya Model Residence College. School to tongo, hai phano chini Tripura o college kwrwi. Aboni bagwi chwng Eklavya Model Residence kaisa college nango chini. To ang aboni bagwi jotono kaisa ubunai norok bo je student organization tongnai, norok jotono sohojogita khai chwngno, jate bahai khai sothik babe ei chini dabi rokno chwng puron khai manai. Ar tei kaisa hwnkhe jeta je corona virus ni phole chini student rok baire jara pori tongnai kwbangma borok tak nogo return wngjak, onek jone course complete bo paijak. To borokno kaisa training ni madhyome, skill ni training ni madhyome je je bongno samung yapharna bagwi chini abo government o kaisa chwng demand rikha. Ar ditiyo hwnkhe je chini special drive for tribal unemployed youth recruitment. Chini jeta mane special drive ni jeta chini tribal department ni o jaga ni je unemployed chini chakri maya rokno kaisa special drive ni madhyome recruitment khainani, karon vacancy as per provision. Je provision ni onujai chini department no chini borok kwbangma chakri twlangjak wngwi tongo, o jaga abono fulfill khaina nangnai. Chini demand, o soita demand twi chwng tini chini Honorable Deputy Chief Minister, Honorable Tribal Welfare Minister, chwngno kok rikha borok, bishesh kore o Kokborok, iro joto je rimani chwng point, abo bebak nangkukmani, hai phano aboni bisingo kaisa chini je Kokborok assistant professor ni, aboni bagwi abo belai nangkukmani, karon ang kha khaio joto student organization no omoni bagwi chaitokthu, karon tamni hwnkhe omo chini kaisa mul bisoi dabi. Aboni bagwi ang jotono ani teisa hamjakmung yapharo, jate norokbo o bisirokno twi nojor ridi, ba bwtwi khainai mono line o tong twinai borokno as per ni niyom onujai chwng college wngthuk ba school wngthuk teacher jate mana bagwi chini department hoite, chini Kokborok department hoite. Tini CM bai ringjak kaisa Tiprasa hukumu mukumu ni kaisa boithok wngkha. A jaga kok kasaka je joto Tiprasa rokno je Jamatia hinya, Debbarma hinya karwi Tiprasa joto tongnaino Tripuri hinwi hinjak tong. A prostab no nwng bahai wngjak, a prostab songkhe nwng tamo sanai? Tripuri actually chwngno baireni jara hasteo tongnai, chini Tripura ni baireni hasteo tongnai, jotono no kintu Tripuri hinwi besi porichoi. Jeta norok nukha na, election ni age bo jeta ABP News ba Aaj Tak channel rogo jeta nimani borok Tripura haste no Wahaka Tripuri hinwi no porichoi ri sajago kok. To ang aboni bagwi abono belai hamjago, jate kaisa porichoi bai no chwng sinina bagwi. Abo chini bo main bisoi je kaisa chini sinimung identity je Tripuri hinwi. To ang abono welcome rio. O je saimaya borok meeting o tam salaikha hai phano ang o bisoi no ang belai ang kha bai lamsogo, chini songgothon theke lamsogo je Tripuri kaisa shobdo abo chini bo kaisa demand. Khulumkha.